Hello guys, good morning everyone. Welcome back. Welcome to my channel. So pini video abangke chata ave, ne inutvet a-video. So nangtum birta mesen lang kedi kadokave ta. Birta mesen lang kedi, neli sitame birta mesen lang. Neli sa kedo. Badam pen. Badam, badam. So guys, neli sa jun lang dei. वहाँ पे साफ करना पड़ेगा। Mobile क्या दिया? यहाँ नहीं, इधर भी होना चाहिए, यहाँ पे तो गंदा हो जाएगा, तेरा मम्मी गुस्सा करेगा तेरे को। Phone charge kam. Oi, nang lagi asal aja aku sudah bro. Kami lihat punya si gamlang hammer kok bangun deh. Itu na thepo dom leno mati. Aku kena aku do thepo. Bikol kan ya. Labong. Lagi tundaknya Bengaluru badak hem dia ko ya. Kam kithi dia tu. Theklong mati. Aki bai pinak tu. Labangsi maiki bo, oh, labangsi mota. Itu maiki ho la sa lo. Ho api thepoi ho. Dala chicho jok jedel lo. Akimi an avedetlo tu jinso si malang jang piplung lo, akimi an diji han chongthur ma. Re, mati ho lai tum he, akimi. Akimi chichi. Isi korte, isi korte. Laso pa kechodun he. Itu mouse tu. Ah, nangkali jo. Oi, nang deji mo ke kor chik. Chi deji bina. Chon her si do. Mo ke ngreng re la. Ngreng re ngup e. Taina jirpi dunji aphan simon elo. Hoi, mo ke jirpi det mo dia. Mo ke dunjui no oi thero tu. Injar thekthe bu chalo. Muni da sungti aku kihek ha. Hoi. Ah, ah, ah. Ah, ah, ah. Nisi jela bang, hela bang. Hero bo, hero bang si arju men na. Hero bang. Oh, ani thisu bo. Alo saba am hang supu dopi. Hero bang lok pok di. Oi. Nai. Mommy, monkey, monkey. Jo, dona, dona, monkey, oh. Oi, nisu, thelang nisu. Anpar kecho, lapu ke Rudis kelang loklo. Netum ta phone pensi Rudis langlo amat thi. Data ik detlo. Phone ta, DB ta recharge so thap mo avedet ma he. Phone pensi kelanglo. Netum bai data ik det ma hala hero alongsi. Kelangdun dak an vangvai pu kachohang loklo. Jo guys, yo. Ne first experience lo la. Ne sopi han ikok keroi pi. Kaisa laga? Nanglitum ta jongsi nangji pote order nangpi non. Ta chiklo jon aphrang si order nangpi. Athema menmen ke roitong un-e mati, iri harjak. Mane akam do mati di. Pisa laga lang mesen lo ma langno dak. Ring avedet ma langno dak guys anta. La hedi aprem he. Ring avedet. Lake patai ji aphan di do nangji. Ta la ape abang roi mesen tangklong pusi cholo si roi mechot lo. Neng reng un kakuk ri nangtum ta. Sala. Tu sa. Bapulo matin te arson. Home delivery ta dolo yo. Mama CNG ma pe ma ke roi ningji pu. Iti. Anta neke pe abang thakthe nanglitum jongsi. Ape along roi ning pute chethak et kethak tang le vannon. Mo ape abang ke roi ni ape thakji abang lan. Hedi kung-er bihek lang mati kung-er non 5 months an papleng lang. Anlote ape ta thakpo. Nimena si ape thakpo, shawl ape, pekok, everything ta long-eji tame non abang ke la ape hedi readymade ape. Bojar ape pensi pini chot lang. De guys. Mo an abang nimena si thakpo. So guys, lasi hedi nanglitum ta order aphan vang non, vang mane contact non, ne contact number abang nangpipo dak. Sanro. La hedi description along, description means ne dak video along ne non la contact number along abang nang contact non, ke mo ne di sami right pejo. Thek ba ilang anta. Kecharli lang de, mo langno dak sitame nangpuri. So, lasi video abang nang bom tha di ho.